Mae'n sych creigiog ac yn llychlyd, ond oedd y blaned Mawrth wastad fel hyn. Mae'r lluniau yma'n dangos sut mae gwyddonwyr yn meddwl roedd y blaned arfer edrych biliynau o flynyddoedd yn ôl. Gyda gwyrddni a llynoedd, mae'n codi'r cwestiwn, oes na fywyd ar y blaned goch? Wel, bydd y cerbyd yma sy'n cael ei alw'n crwydryn yn mynd i'r blaned i chwilio. Model yw hwn, fe fydd yr un go iawn yn cael ei lansio yn 2028. Nawr mae gwyddonwyr ym Mhrifysgol Aberystwyth yn gyfrifol am arwain y gwaith o ddatblygu offer fydd yn chwilio am fywyd ar y blaned Mawrth. Yn ei labordy mae Dr Matt Gunn yn gweithio ar offeryn o'r enw enfys. Teclyn fydd yn gweithio gyda chamerau'r crwydryn bydd yn helpu chwilio am fywyd ar wyneb y blaned. Un o prif heriau'r tîm yn Aberystwyth yw wneud yn siŵr bod popeth yn gallu gweithio achos bod hi mor oer ar y blaned. So bob diwrnod mae'r tymheredd, yr offeryn yn gallu mynd lawr i -100°C, so mae'n gallu fydd yn oer iawn. A mae angen gwneud siŵr bod bob dim yn gallu gweithio ar ôl hynna. Mae tipyn o waith i'w wneud ar enfys cynalansiad mewn 5 mlynedd, ond mae'r tîm yma yn Aberystwyth yn anelu am y sêr a phwy a ŵyr, falle dod o hyd i rywbeth arallfydol.